Báiyain, 1918 zobanar mazé Japanor zekkán thoón accíl Hiroshima, yíanor ate hañsé hokkán dhiyai accíl. Mogor é dhiyai yínor ate hañsé hodún hodún femili ókkol asé, ziínor zindigi gorón boro muckil ói zargói. Kiyá? É dhiyai yínor mazé fatattúare, gasóttuare aáf beci. É aáf yínoré loraibólla bóliyoré Japanor hókumote eén ekkán fáisela goijjé, ze fáisela loiyoré uldha musiyotor mazé bazí gilgói. Ikká saileyó gura fuain mori zagói, ikká saileyó burá mori zagói, ikká saileyó juan mori zargói. Mani din ba din é dhiyai yínor mazé manúic ókkol moredde, háfor hoñranir zoriya. Mogor é sulár mazé hókumote hoitó saádde ki, añáráttu zeéne fare eéne hámaha dhiyai yínottú háf yínoré lora foribóu. Háf yínoré zodi añára noloraidde óile, ar noóile hótom nogoridde óile, háf yíne Japanor abadi homai félaibóu. Eén hoiyóre Japanor hókumote ekkán fáisela goijjé, háf yínor nosoloré hótom goríbolla bóliyoré. Akír din ba din ze sulár mazé pabilik ókkol, decóitta manúic ókkol homi zargói, é sulár mazé Japanor hókumote báfedde ki, añára homsé hom manúic yínoré basaibólla bóliyoré hodún beksín toiyar gorí fari né sai. É sulár mazé Japanor hókumote háf yín hoóñrile beksín maribólla bóliyoré beksín toiyar goijjé, mogor toó foijjonto é ham yíanor mazé Japanor hókumot nakam accíl. Yíantu akír Japanor hókumote e háf yínoré ze sulát homai nofarér, 1979 mazé arekkán fáisela loiyé. Yían óilde ki eén hoilé kissú kissú maincór modot loiyóre kissú kissú espart ókkolor opiniyon motafek hókumote báippe dé ki añára ze zagar mazé háf bicí barí zargói, decóitta maincóre basai nofarír, é zaga yíanor mazé háf yínoré homaibólla bóliyoré, cíkari goríbolla bóliyoré, bezi ókkol gólai digói. Eén hoiyóre 30,000 bezi dola goríyoré fura Japanottú 30,000 bezi yínoré dhiyai yínor mazé félai diyé, háfore cíkar goré fán. Akír yíanor solúcon hókumotottú kiyólla bair gorá forer eén hoilé, 1918ttú lóti 1980 dara, yáni 10 bosóror bútore é dhiyai yínor ate hañsé 500 foijjonto insán ókkolor, decóitta ókkolor zan gilgói dé kiyólla háf yíne hoñronor zoriya. Báiyain, onorá yíano hoói faró dé, kissú kissú añárár hodún furan boson asé. Háf adde bezir bóle furan ducmoni asé. Éilla hotá yían motafek Japanor hókumote nizor pabilikoré basaibólla bóliyoré ze hodún dhiyar mazé háf asé, yínoré hótom goríbolla bóliyoré fáisela ki goijjé, 30,000 foijjonto bezi ókkol fura Japanottú dola gorí dhiya yínor mazé félai di félaiyé, háfore hótom goríbolla bóliyoré. Mogor akír saádde 2-3 bosór foijjonto bezi ókkolé háf yínoré hát accíl. Mogor ze sulár mazé ódde duniyair rosón motafek bezi yínottú háf ókkol muu mari giyói. É sulár mazé bezi yíne ki gorá cúru goijjé, ate hañsé zagar mazé ze hodún hórguc asé, yínoré nicána bana cúru dóijje. Japanor mazé ze hodún hórguc asé, yín fura duniyair mazé mochúr hórguc. Yín honó decór mazé nái dé éilla hórguc. Akír ekkán homaibólla saiyé hókumote, mogor arekkán muckilat barí giyói. É sulár mazé hókumote báfedde ki, yáte añára bezi yínoré háf hótom goríbolla bóliyoré dilam, mogor bezi yíne ódde añárár ate hañsé ze hodún hórguc asé, yínoré nicána bana cúru dóijje. Ze fáiselagan loiyé, é fáisela yían ódde hókumotor uore bári fuzá boni giyói. Tói tarfor hókumote yíantu lagatar hoó bosór foijjonto, kissú hom 10 bosór foijjonto yíanor solúcon neelai nofaré. Akír 2000 salor mazé aiyóre Japanor hókumote arekkán fáisela goijjé. Zeré zeré cíkari goré dé kuñir ókkol asé, yínoré dola goríyoré, ze dhiyar mazé bezi ókkoloré háf cíkar goríbolla bóliyoré diyé, é bezi yínoré tuaibólla bóliyoré uggúa operecon lonc goijjé. Tói akír é fáisela yíanor zoriya Japanor hókumote é kuñiror modot loiyóre, kuñire ze sulár mazé bezi ókkoloré dóitto, é sulár mazé itará kemarar rikodin motafek hoiyór mazé bezir thal hodún asé dé, hoiyót hoiyót duuredde yín biggín kombiyuthar loiyóre saá cúru goijjé Japanor hókumote. Tói tarfor yían mazé zaiyóre zal mariyóre dóra cúru goittó. Tói akír éngorí meénnot goitté goitté Japanor hókumote 30,000 foijjonto bezi ókkolóre ziañta dóri felail. Akír 2000 salor mazé cúru goijjíl dé operecon íba 2022 mazé hótom óiye dé. Yáni lagatar 22 bosór fán kuñir adde kemera ókkol, oinno oinno kemikel ókkol loiyóre E bezi ínoré tuac cúru dóijje dé operecon yián 2022 or mazé hótom óiye dé yá. Yáni 2022 or mazé aiyóre dahá zadde ze dhiyar mazé bezi ínoré diíl, é dhiya ínottú bezi tutheli hótom óigiyoi. Hábi Pattuáipar hoiyóre ze hodún sennék hoiyúwa háf íin aijjó foijjónto accíl. Mogor háf íine ódode insán ókkolóre lussán gorát accíl. Tóu mosiyot ekkán sólf óileyo asól zekkán mosiyot asé, yían kintú Japanor hókumotólla aijjó foijjónto táigiyoi. Tói tarfor fura Japanottú ze hodún sáinsdani manúic asé, sáintis ókkol, zen tará DNA test or mazé espart, ítara biggúnoré ekkán zagar mazé daháiye, dahánor fore Japanor mazé ze Híroccimar mazé háf ókkol asé, íinoré dóri dóriyoré ítarar ze hodún lou asé, DNA asé, tói tarfor bic asé, íin biggúnor sempól luwa cúru goijjé. Ítarar bútore bic íinor mazé ki asé dé, ki komzurir zoriya honóggua insánoré hoóñredde óile insánor foran zagói dé, insánor moot ói zagói dé, yíanor solucon neelai félaiyé. Ze súlor mazé entivenom veksín toiyar óigiyoi, toó foijjónto ódode é dhiya yíanottú kintú hókumote háf ókkol homai nofaré. Mogor ki gorí faijjé, honóggua maincóre zodi háfe hoóñr maredde óile, é sulor mazé zaiyóre veksín íba maredde óile, tóile manúic ókkol thík ói zagói, mogor toó foijjónto háf ókkol homai nofaré. Saitó sailé kintú báiyain ókkol yían ekkán kuduritir zekkán necar asé, yíanor kílaf ekkán fáisala accíla. Étolla bóliyoré Japanor hókumote ham yíanor mazé fél gil dé. Ek mohúlukoré maribálla bóliyoré arek mohúluk di feçáiye, é mohúluk íine ar hodún mohúlukoré háic cúru dóijje. Hókumotor zekkán fáisala accíl, yían kintú gollot dahá gil. Báiyain ókkol, acá gorí onorá ei bídiyo íbattú boóut kissú cíki faijjó bóli. Assalamu alaikum.